Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданы Қабанбай ауылы Жарбұлақ орта мектебінің 11-ші сынып оқушысы Айтқазы Динара. Ержан Жұмабек. Мен өзіңмен. Бұлақ көзін аш қызғысы келеді. Асау толқын тас бұзғысы келеді. Ақтарылып ақ жаңбырмен селдеткен аспан мауқын бас қызғысы келеді. Ерке Ертіс сәл тасқысы келеді. Бәлетекке жармасқысы келеді. Ақын жаны табиғаттың сиқырлы сыр пернесін дәл басқысы келеді. Біреу тәтті қиялына ереді. Біреу ән кетінді ақсы келеді. Бауырына келіп кеткен әржанға барқыт бел қол бұлғақсы келеді. Жұлдыздарын түн жаққысы келеді. Ғашық жүрек үн қатқысы келеді. Өз әуенін таңырқатып бұлбұлға қара торғай тыңдатқысы келеді. Бақ беймәлім кімге көңіл бөледі. Көбелекке гүлге қону керегі, байрақ биік желбіреуді көздейді. Мен өзіңмен бірге болғым келеді. Бәрін тастап, кетейікші бір жаққа.